Bon tardi, bon tardi, oyentesnan di Mi Deporte 94.7. Awe ta ki dia? Awe ta djarason, dia di tur kurason. Sigur, Feliciano a bisa mi ku awe sigur Renny lo no tei. Erika a pretendé ku e tei. Huntu ku mi mi tin manera semper, señor. Eddie Christian. I tras di control. Eddie zwemles. Bon bon. Esei si tin baki bisa paso ta paga p'e. Awe nos tin un dushi kantika huntu ku nos pa kuinsa nos programa. Konoshi! Eso! Amo el a ta den corral nos a lesa Eder enton nos a haña sa cu Feliciano casa. Kite e microfono un tiki tío Eder. Un tiki mas. Kite, kite, hale, hale un tiki mas. Ya esta sí. Ahora sen. Ahora, agora san. Sen. Chorando despues di un bueroto tremendo di nos director akinan, señor Feliciano Piloto. E portugues, claro. E portugues. E portugues di berdad, e portugues e unico portugues di Boneiru. Eddy yu ta ken por, ken por Eddy. Ah! Sholan, nos ta ta ranca sali rapidamente cu nos programa di deporte pa awe. Awe nos tin e wega di Estrella contra Arriba Peru. E torneo di futbòl organisá pa FFB, kual ta tambe e torneo di kalentamentu pa temporada binidero, ta kontinuá awe nochi ku ochor den stadion di Antonio Trinidad na Rincon. E ekiponan di Estrella Ariba Peru lo ta den lucha kontra otro. Eddy, siman pasá nos ta tin skor na un tiki haltu. Awe kos ta sigui aya na Rincon pa ochor djanochi. Ke men di tur esnan ku gusta futbòl por akudí awe na Stadion Antonio Trinidad pa mira un bunita enkuentro di Estrella ku ta di Norte Saliña i Ariba Peru ta di kui bario, Eddy? Di tur bario? Esa di Peru prome. Peruano nan biba na Boneiru kina no mi ta kere anto ya nan ta na Boneiru pero nan ta representa mas tanto e hungadornan peruano i nan cosa esei ta e fanaticada nan ku nos tin aki. Bo ta bisa bon ku tin e kulturanan ku ta ku esei ta Sur Amerika i nan ta trese un kalidat di futbòl ku ta ku nos por siña sigur sigur for dje tambe. Ojalá ta asina ta e kaso tambe. Esei nos mester. Nos mester di Portugal tambe, pero ya no tin sufisiente di Portugal. Bo por importá poko no. Ma bo sa ku ami te, ami, mi ekipo di ori, ami ta e promé hende ku tabata tin un hungadó importá anto di di Mozambique. Mozambique ta parti por òf ta un kolonia di Portugal tòg? Sí, otro tempu. E meneer aki ta yama Mané. Anto bo ki den den kos di. Mané tabata di Mozambique, Mané tabata di Guinea Bissau. Sí, pero e fam, e fam e hungadó ei ta tin. Ka un kos serio, un de ekipo di mi kinan. E ta yu, e ta traha na seka. Bo sa bo no si, no? Alonso mane. Alonso, si. Oh, Na berdad. Feliciano ta bon altura. Ora ketu. Rapidamente nos ta sigui ku mas. Mi tin komunikashon ku su. E ta kisi mas, no? No, ta na Portugal. Ah. Mas informashonnan ku nos tin di djasabra 20 di mei 2023. SV Hobon a enfrentá ekipo di Teach United, partido ku a tuma lugá den Stadion di Playa. Partido ku a wòrdu dirigí pa árbitro Cassius Coffie, un partido ku a desaroyá bastante pareu ku tur dos ekipo kreando oportunidat di gol. Tabata e ekipo SV Hobon ku ta pika dilanti den e partido ku gol anotá pa Leonard pa hasi e partido un pa sero pa Teach United. A sigui pone preshon den defensa di Obon y no a dura masha cu riba fayo den defensa ahusta di Chicho Knights ta empata e partido y haci wega uno pa uno. E prome mitar a caba den un empate di uno pa uno. Den segundo mitar Ticho Knights a pone bastante preshon den defensa di Obon pero portero Edsel Mercera. a trese salbashon i a mantené su gol limpi. Hobon a sali un tiki friu den di dos mitar, pero poko poko tabata yegando serka di e gol di Ticho Knight i tabata Leonard ku ta anotá su di dos gol di e atardi pa manda Hobon ariba 2-1. Ambos ekipo a keda pone preshon. Faltando un par di minüt pa e wega terminá, tabata e hungador Job ku ta anotá un bia mas pa Hobon i hasi e wega 3-1 na fabor di Hobon. Esaki a bira e skor final, pa Hobon Leonard ku dos gol i Job ku un gol. Pa Ticho Knight Agusta a hinka un gol. No. Di parti di SV Hobon nan ta sigui espera di Ticho Knights pa wak ki ki tipo mas di enkuentro nan por hunga kontra otro. Dos siman pasá nan tabata na bilyart. E biaha nan tabata tereno di bala mes dor ku Hobon ta un ekipo di veterano, no Eddy? Di futbòl. Mas informashonnan ku nos tin, e ekipo di La Fama a biaha pa Hulanda. Dia promé di yüni La e ekipo di La Fama ta ta hunga un wega kontra Ajax, aya na Hulanda, promé di yüni. Tambe por Feliciano. Sigur. Tur kos ta posibel. E kondishon bo mester tin, paso asta awor aki tin e e sistema tambe ku nos por hunga futbòl kaná. Wilbur ta splika esei den studio aki. Ke men di si bo no por hasi mashá, bo por kana tambe hunga e futbòl. Great. Un sistema moderno pa tur nos grandinan, ke men di esnan ku ta Hungadónan di kaliber ku edatnan mas avansá. Un kos lo importante no, manera ora bo bisa La Fama ta hunga kontra Ajax, pero su hunto kuné mester bisa si Ajax nan veteranonan tambe no, Korekto, hungadónan veterano korekto i Ed. por ta bo ta haña e hungadónan grandi ta uno òf bisa dos òf hendenan ka partisipá tòg den e ekipo di Ajax den pasado komo hóben, bo hende. Pasobra por ta e na tene la fama kontra Ajax nan ta spanta no dus de ekiponan veterano dus normalmente ku konosé futbòl di veterano nan sa ku la fama por hunga kontra laga bisa selekshon di Brasil si mes pero e hungadónan de edat ei. Ekipo veterano. Si. Nos tin tambe ku Sander Bogaerts a konektá su di shete honron di temporada. Despues di un periodo difícil na bate, ayera Sander Bogaerts a los. E shortstop di Padres ayera a bai di 5-2 ku honron, dos anotá i dos empuhá. E bon na bate el a subi su promedio di bateo na 261. E tin awor tambe shete honron i 18 kareda empuhá. Oceano Albies, Atlanta Brave, Oceano Albies ku bon dia na bate ayera. E orguyo di Coral Spect a bai di 4-2 ku su di 10 doblete di temporada. Su promedio awor a subi bira. Jurickson Profar ku Colorado Rockies, Jurickson Profar ayera a bai di 3-0 ku un base por bola i un kareda anotá. El a ekstendé asina su racha yega base na 31 wega. Su promedio awor ta nèt 250. Jonathan Schoop di Detroit Tigers, Jonathan Schoop ayera a drenta den e wega komo emergente. E no tabata tin turno ofisial, mirando ku el a risibí base por bola den su úniko bia ku el a bai plato. Kenley Jansen, Boston Red Sox, Kenley a mira akshon. Asina nos por bisa ku mayoria di tur es yu di Kòrsounan ku ta hungando den MLB ta bayendo bon i nos ta sigui deseá nan tur kos bon pa nan por sigui militá den liganan grandi. The Dreamers ta presentá Liga Si Nos Ke Nos Por. Su torneo ta sigui e siman aki, kuminsando mayan djaweps 25 di mei te ku 28 di mei na Julio Angela Ballpark ku e partidonan. Nos a saka, nos a buska informashonnan i nos tin algun informashon di e partidonan ku ta kuminsá mayan na Julio Ballpark ku Si Nos Ke Nos Por. Nos tin e schedule. E skema ku ta kuminsá mañan na Julio Ballpark, Julio Angela Ballpark, mañan 25 di mei pa shetor djanochi, nos tin Yellow Birds ta enfrentá Rincon Diamonds. Esei ta wega di mucha muher. Nos ta sigui despues ocho di 15. Energizer ta hunga kontra Braves. Djabièrnè 26 di mei nos tin pa shetor djanochi The Crusher ta enfrentá Braves. Nos ta sigui 8:30 ku web enfrentando SGB. Pa 9:45 djanochi Maria Daal kontra Elite Solution. Djasabra e weganan ta sigui ku ta 27 di mei. Bo ta haña bo ku New Angels ta enfrentá Rincon Diamonds. Esei ta wega di mucha muhé. Bo ta haña bo 12:15 di mèrdia ku The Dreamers ta enfrentá Yellow Birds, tambe ta femenina. Mitar di dos bo ta haña bo ku ZW Groep ta enfrentá JICN. 2:45 Braves ta enfrentá Nikiboko Real Stars. 4:15 Union Dominicanos ta enfrentá Braves Legends. 5:30 Dalspats ta enfrentá Dreamers. 6:45 di anochi Red Sox kontra The Crusher. 8:15 bo ta haña bo ku Dynamite ta hunga kontra Crusher Hornets. Esei ta e weganan ku ta tuma lugá djasabra. Djadumingu, 28 di mei, bo ta haña bo 10:00 mainta ku La Sonrisa ta enfrentá Braves. 12:30 Energizer ta hunga kontra Nikiboko Real Stars. 1:00 mèrdia bo ta haña bo ku Red Sox ta hunga kontra Predators. 2:30 The Dreamers ta hunga kontra Dynamite. 3:45 bo ta haña bo ku Rementa, Rementa ta hunga kontra Bertje Team. 5:00 bo ta haña bo ku Brave Legends ta hunga kontra Union Dominicano. 6:15 bo ta haña bo ku Web Elite ta hunga kontra Solution. 7:30 di anochi bo ta haña bo ku SGB ta hunga kontra ZW Groep. Ke men aki tin mayoria wega di softball. Si bo no tin nada di hasi kuminsando for di 25 di mei te ku 28 di mei, di djaweps pa djadumingu, bo por pasa un ratu na Julio Angela Ballpark i mira e weganan ku lo bai tin. Ke men di Julio Angela Ballpark ta wòrdu usá, Eddie, dor ku nos tin Josie Bucol Ballpark den renobashon. Ke men di nos no por kea kaminda di bai tin, bo no por bisa ku no nos tin nada pa bai. Eddie, na Kòrsou kosnan ta kayente, ekiponan di FFK ta hasiendo nan esfuerso ku e petishon pa por logra inisiá e kampionato di Kòrsou mas pronto ku ta posibel, promé di yüli próksimo. Yüli? Yüli, na ke kumins'é promé di yüli. Nos ta kabando mei, ke men di laga nos bisa nos falta shete siman. Nos por papia di shete siman ku. Òf seis. Òf seis siman. Nos tin tambe Shamil Trevers di dos pia den billar na da Aruba. E hoben yu di Kòrsou Shamir Tremus un bia mas a destaká sakando kara di Kòrsou internashonalmente den un kompetensia di billar. Na okashon aki tabata durante di e fin di siman tras di lomba na Aruba den Dutch Caribbean Ten Ball Challenge. Normalmente Boneiru sa partisipá. Mi no sa kiko a pasa e biaha ku Boneiru no a bai. Ta trata di e evento pa hungadónan di biliar di e islanan den Reino Hulandes ku a tuma lugá den T Billiards and Sports Bar i a konta ku 64 partisipante for di islanan ABC ku ta Aruba, Boneiru i Kòrsou. Boneiru a bai tòg. E gran final a bai entre e yu di Kòrsou Shamir Tremus i e arubiano Jorginho Everon. Unda e skor final tabata na fabor di Everon ku a gana 8-7. Un wowo di kariño, Eddy. Tabata torneo ku a mira akshon dilanti di un gran públiko ku un final kargá emoshonnan unda ku Shamir Tremus mester a konfirmá ku e di dos puesto di e evento. Biliar ta keda na keda famá, keda algu kon ku bo mir'é, e ta keda tambe internashonal pasobra bo ta haña bo ku hendenan ta bai kompetí na teranan basta fo. Special Olympics ku shete atleta pa Berlin. Dia dies di yüni binidero lo sali un delegashon lokal di Special Olympic pa Berlin. Esaki pa asina kompetí den Kampionato Mundial di 2023. Kòrsou lo kompetí den kuater diferente deporte kualnan ta natashon, bolas, bowling i powerlifting. E delegashon di Kòrsou lo konta ku Juni Harms, Komo hefe di delegashon i lo tin diesocho persona entre nan shete atleta di kual kuater no tin un difikultat. Esaki ku mirando den di e di kuater deportenan ku lo kompetí. Lo bai tin ekiponan kombiná di personanan i tambe sin un desabilidat. E delegashon lokal lo regresá Kòrsou dia bintiseis di yüni binidero. Relashoná ku esaki, ayera a tene un rueda di prensa den kual entre otro Juni, representante di te ta un di e sponsornan di e delegashon, a kumpli pa kompartí informashonnan pa ku e evento unda sigur Kòrsou lo ta bai bon representá. Bo a menshoná Boneiru? No. Boneiru nos tin e mener a bini otro siman pa e. Pero nan ta bai? Boneiru a bai, pero na esakinan a bai na luna yüni. Mi a komprondé di Aaron Rosario ku Boneiru ta bai partisipá na luna di yüli. Pero esaki nos tene Eddy ku ta pa pa Berlin ta Kampionato Mundial di 2023, anto e fecha ta. Ma ta Special Olympics? Sí, nan a pone ku ta Special Olympics di lokal, e delegashon lokal di Special Olympics pa Berlin. Esaki pa asina kompetí den Kampionato Mundial 2023. Anto Boneiru tambe ta bai Berlin? Mi por bisa esei paso Euron a bisa mi ku nan ta bula, pero e ta bin duna tur e informashon otro siman, Euron Rosario. E sa bini semper pa Special Olympics. Ke men otro siman nos ta haña nos ku tur e informashonnan ku ainda nos no tin di parti Boneiru. Nos ta sigui ku beisbòl. White Cats a hunga dominó ku Marchena Braves ayera. White Cats a knockout Marchena Braves 10-0. Ke men di bo ta haña eseinan den futbòl i tambe bo ta haña nan den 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 beisbòl. Mas informashonnan ku nos tin ta, Remco Bencintini sigur por konta ku kiper Eloy Room. Remco ta yama danki na e kiper Eloy Room di ta bèk. E ta hopi kontentu ku esei. Den promé instante pa Eloy mes i naturalmente tambe pa nos pa motibu ku algu nos mester di dje komo un di e piesanan klave di e ekipo. Su kalidat i eksperensia ta sigur indispensabel pa nos pa e selekshon nashonal di futbòl ku mira riba nos próksimo kompromisonan. Room ya ta train bèk ku su ekipo di Columbus Crew den futbòl MLS na Merka. Despues di a hasi su regreso for di un lekshon ku tabatin inaktivo durante di e último simannan. Pa esaki e no por a mira akshon ku su ekipo. Su regreso sigur ta un gran notisia pa Kòrsou kompleto, tèkniko Remco Becentini a deklará riba e pregunta pa ku su ekipo i por konta ku e ekipo Elroy Room próksimamente. Debí ku te ku durante di fin di siman ku a pasa e no tabata ku su ekipo den wega di MLS na Merka. Ahí bo ta mira ku hungadónan ta risibí lekshonnan i tin ora e lekshonnan ta tuma bastante tempu promé ku nan rekuperá, Eddy. Esei ta bèrdat, so ku bo ku bo ta un hungadó laga bisa profeshonal i bo tin ku tuma tur e debido tempu i nan ta pèrkurá tambe p'esei pa Pa bo recuperá bon, pa bo bini cu un tiki lesion e ta bon sana cu nei, anto e ta perhudica bo carera plus e ekipo cu bo ta milita den dje. Esai sigur riba e nivel internacional. Bo tin cu. kura bon pa ora ku bo bin bo duna bon presentashon tambe pa ku e públiko ku ta bai spesialmente pa mira bon wega. Di parti di MLB nos tin weganan ku a tuma lugá ayera ku nos por a mira. Nos tin den parti di beisbòl nos tin ku White Sox a gana Guardians 4-2. Rangers a gana Piratas 6-1. Diamondbacks a gana Phillips 4-3 ku un wowo di kariño. Cardinals a gana Reds 8-5. Blue Jays a gana Tampa Rays 20-1. Esta un ventaha haltu, no Eddy? Hopi kareda. Sigur, sigur. Nos tin Yankees pa Michel Boekhout, Robbie, Robbie de Jong. Yankees a gana Orioles 6-5 ku un wowo i kariño. Padres a gana National 7-4. Dodgers a gana Braves 8-1. Esei tambe tambe ta un score un tiki haltu. Nos tin Royals a gana Tigers 4-1. Brewers a gana Astros 6-0. Tambe ta un ventaha un tiki haltu. Cubs a gana Mets 7-2. Giants a gana Twins 4-3 ku Wowie Carrillo. Rockies a gana Marlins 5-4, tambe un Wowie Carrillo. Angels a gana Red Sox 4-0. Mariners a gana Athletics 3-2. Eseinan ta resultadonan ku nos tin di MLB. Nos ta bai den La Liga, e úniko wega ku nos ta tin di ayera tabata Barcelona a hunga kontra Valladolid. Barcelona a pèrdè 3-1. Tambe nos tin Celta ku a hunga kontra Girona, e wega keda empatá 1-1. Eddy por papia algu di Barcelona? Bon, direktamente Barcelona mi ta bisa ya e ta aki bo ta mira kiko ta futbòl no pasobra un ekipo manera Barcelona bo bisa ya el a gana el e ta kampion di liga kaba. Dus awor nan lo usa e hungadónan mas hóbennan i hungadónan mas tantu ku ta sinta banki. Anto nan ta hunga pa nan haña e kosa di wega. So e weganan ei no ta den importante mas pa niun klasifikashon ni nada, pasobra ya kaba nan ku. Loke mi ke remerká si riba La Liga i esaki tambe bo bisa ta internashonalmente E ta un preokupashon hopi grandi ku e asuntu di, nos ta bisa fair play ku kosnan ei, pero e asuntu di di diskriminashon den deporte, i sigur deporte futbòl, e ta manifestando masha tantu mes. Aya na Spaña den La Liga, laatste ta tin e wega entre Real Madrid i un otro ekipo, mi ta kòrda e nòmber awor aki, kaminda ku E hungadó Vinicius Junior a wòrdu dibú i a wòrdu yamá te hasta mono i nan a bai sinta averiguá ku kosnan ei i ayera nan, segun ami, ayera nan hasi dos pa tres detenshon di e fanatikadanan ku a hasi kos ei i ta papia tambe wor aki ku no papia, eikelek e ta un lei kaba ku e kos aki ta kastigabel. Pero nan ke bai haciele mas fuerte ainda pasobra no por ta asina cu bo ta bai den stadion anto bo ta bu hungadornan pa via di nan colo o nan decidencia. Esai ta e problema grandi cu nos tin den deporte cu bo bisa ultimo temponan aki el a manifesta hopi. Anto aki nan mi ke para ketu pa hendenan hopi bia bo ta bisa nan tin mane un ekipo mane Hulanda den futbol. I den diferente kosnan. Hopi biaha den pasado mi a bisa nan ku ami ta haña Hulanda tin ekiponan bon, pero Hulanda tin un diskriminashon den nan. Esei no awoki, esaki masha tempu kaba pero mou nan a bin ku di fair play nan aki mes. Bo ta hañ'el. Anto ainda nan bo ta bisa na Bèlgika aki tambe bo ta haña hopi di koe. Inglatera sigur sigur ta paisnan ku ta diskriminá hopi. Mi keda masha straño si di Spaña, pasobra Spaña tòg un bai bin bo ta bisa ta un pais ku tin un meskla di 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 ke men di tur hendenan di tur gremio. Ta multikultural, a e sigur na Spaña i. Aina den na Portugal bo no ta tende kos aki atòl mes, pasobra nan ta un paisnan multikultural i ami ta bisa te asta bon disipliná. Ta p'esei mi keda straño ke kos aki a pasa na na Spaña ultimamente na aki i de índole aki, pasobra e ta un índolo ku den pasado ami no a mir'é ni na e paisnan ku mi ta bisa ku tin e koi den nan nan sistema. Pero cu e indolo ke la pasa na Spaña aki si e ta hopi hopi lamentabel mi ta haña pa e hungadó y pa e ekipo y tambe tog pa Spaña mes e fanaticada di futbol cu bo ta haña hendenan cu ta bay tog cu mal intencion of cu ta discrimina de forma aki. Anto mi ta kere, no mi ta kere, sigur sigur FIFA y e federacion otronan tur di mundo ta pará firmemente tras e kos ke pa hasi e sanshonnan mas pisá i mi ta kere e hendenan a hasi e kos ke nan a arestá ei, ku nan a detené ei, mi ta kere ku eseinan hamas i nunka nan lo por drenta den un stadion sigur sigur aya na Spaña. Asina severo e kos ki ta bai ta pa e hungadónan. I e ta bon tambe pa nos akinan a siña for di dje, anke ku nos ta ni amateur, pero akinan nos siña tambe paso akinan nos tin hopi kos ta pasa tambe. Tur momento ta pasa i wak bon kiko bo ta papia, unda bo ta papia, ki ora bo ta papia. Anto nos ta nos no ta yudando e deporte, den e kaso nos ta papia di futbòl, e no ta yudando e deporte i den ningun deporte mes i no Den den bida henter mes, di nos komo ser humano, nos mester tin rèspèt pa otro, nos mester tin un disiplina kaminda ku nos ta duna. Pasobra no ta tur ora kos ta bai na bo smak. Mi ta komprendé ku tur hende ke pa nan ekipo gana, pero nos sa muchu bon ku ta un por gana. Uno por gana i nos mester respetá esei i nos keda stimulá nan tambe ora ku nan a pèrdè no kos nan stimulá nan pa nan sigui progresá. Wak nan foutnan, ta esei un esei hasi. Foutnan bo tin ku wak ku bo a kometé. Hopi bia mi ta splika no manera e sistema di teamnan grandi fone. Ora tin dos team grandi ta hunga kontra otro bo ta haña nan ta papia kuenta di e teamnan tin herarkia. Herarkia ke men laga bisa un ekipo manera Real Madrid, un ekipo manera Barcelona. E ekipo di Real Madrid ta un di e ekiponan ku tin mas herarkia komo. Ekipo, no selekshon, pero ekipo di na e pais aynan. Nan ta hungadónan grandi den pasado a militá. Ta p'esei e tin un bagashe masha masha grandi mes. E Real Madrid ta kisi mi den Rafa e ora kos a kuinse e ta e ekipo ku tin dieskuater, segun mi dieskuater kampion di di bo bisa di di kon yama e kos ku nan hunga las di di E tin kampion di liga, kampion di kiko, den kampion di kampion di Europa laga bisa den e sistema, pero e ta e ekipo ku mas herarkia bo bisa na mundu. Pero esei ta kita afó ku e no por pèrdè. Pasobra hopi hende ta kere ora nan ekipo ta asina e ekipo no tin mag di pèrdè. Sigur e ekipo ta pèrdè, pero ora ku nan hunga, ku nan gana weganan, tin bia bo bisa weganan ku eigentlik nan mester a pèrdè, pero dor di e peso ku tin riba kada hungadó ku ta hunga den e ekipo ei, ku nan nan no pèrmití nan, nan tin ku buska tur manera pa nan gana tòg un wega òf empatá un wega. I un ekipo manera Real Real Rincon, Real Madrid aki sigur sigur semper sa bini djatras i semper bai sa lanta tambe bèk. E ta pèrdí dos nada, e ta bini por ta den pito asina aki por ta haña ku e ta gana tòg e partido. Hopi hendenan ta bisa, ya hendenan aki ta hasi kiko, nan ta hasi kua, nan ta mira kòpi. Te hasi palabra brua ta kai ya, pero e ta duna balor tòg, laga bisa pa e parti. Esei mi ta kere ta kosnan ku nos por komentá i diskutí i por ta Ferfelá otro ku neun tiki, pero hamas i nunka e mester asina ku nos mester tin diskriminashon i ku nos ta papia ku rabia di sierto ekipo paso nos ekipo a pèrdè kontra Chile. Pero e ta konta kinan grandi tambe mesun kos paso nos ta hendenan ku konosé futbòl, anto mi ta kere ku ta tristu pa nos baha tòg na un nivel asina. No opstante ku nos ta ni laga bisa amateur, Nos mester cumpli cu e reglanan aki. LeBron Jones ta pensando riba retiro. Nos ta bai un rato na basketball. E estelar LeBron Jones djaluna ultimo a baha for di cancha cana bai direccion di camerin di Crypton di Com Arena despues cu el a. completa su di 20 aña na NBA, unda cu el a sufri eliminacion cu su ekipo cual ta Los Angeles Lakers. Djaluna ultimo e ekipo di Los Angeles Lakers a cay venci contra di e ekipo di Denver Nuggets na un score di 113 pa 111. Den e wega di djaluna ultimo, unda cu e ekipo di Denver Nuggets a sweep e serie contra di e ekipo di Los Angeles Lakers pa asina avansa pa NBA final pa prome bia den e ekipo su historia. James a finalisa e conferencia di prensa despues di wega Bisando e reporteronan ku tokante di e wega di basketbòl e tin hopi di pensa tokante di esaki. James di 38 aña di edat a finalisá e temporada aki liderá e ekipo di Los Angeles Lakers kual a finalisá na di shete lugá den e temporada regular. Den e tabla di posishon di e Konferensia di West yuda e ekipo alkansá e final di e Konferensia di West. E estelar LeBron James a hunga ku un pia rèks lekshoná, kual a pone ku el a keda for di akshon pa un luna den e temporada regular. James falta un temporada riba su kontrakt ku e ekipo di Los Angeles Lakers ku tin un balor na 46.7 miyon dòler p'e temporada di aña 2023 te ku aña 2024 ku un opshon di un aña mas ku tin un balor di 50.4 miyon dòler. 46.7 miyon dòler edi di aña 2023 te ku 2024 i ku un opshon di un aña mas ku tin balor di 50.4 miyon dòler. Ke men nos ta papia di 2 aña, un aña, 2 aña. E depende ke firma, ke firma e otro ta si mi sa precies si ta aumente of ta haña 50 miyon mas. Ke men di ta estelar grandi. Mas informashon ku nos tin di Lionel Messi su regreso ta dependé na su desishon. Na Barcelona, e tékniko spañó di ekipo di FC Barcelona, Xavier Hernández, a duna di konosé ku e argentino estelar Lionel Messi su posibel regreso na inisio di e próksimo temporada na ekipo ta mas tantu di dependé Messi su intenshon. Messi su kontrakt ku e ekipo di Paris Saint-Germain lo vense na final di temporada aki i ku lo abandoná e ekipo di Paris Saint-Germain na momento ku su kontrakt vense. Tin interes di argentino estelar Lionel Messi for di ekipo di Saudi Arabia i Merka. Pero e ekipo di FC Barcelona ta manteniendo speransa di trese Messi bèk apesar di problema finansiero kual a kousa su salida na aña 2021. E ta koloká na laira, e ta dependé di vários kos. No tin muchu mas ku por bisa. Leo ta un espektakular. E ta un amigu segun e tékniko spañó di ekipo di FC Barcelona, Xavi Hernández. A duna di konosé. Messi kende ta kumpli 36 aña di edat na luna di yüni por risibí un montante grandi na Saudi Arabia, pero e ekipo di FC Barcelona su deseo ta pa trese Messi bèk a oumentá den siman resien ku e visepresidente di ekipo FC Barcelona, Rafa Yuste, tambe ekspresando su deseo pa trese bèk. Pa e bin bèk esei ta berdat, despues ku el a duna e ekipo aki tur kos biniendo for di akademia, inisiando su karera akinan, i e ta un historia bunita, i historianan bunita tin bunita final. Segun e visepresidente di ekipo di FC Barcelona, Rafa Yuste a duna di konosé. E pa tin un bunita final, pero nan tin ku bai paga Messi e ora lo kual ku Messi ta pidi? Eri? Bo Erika. Mi ta kere ku bo tin bo tin hopi kos sali, tin hopi kos sali riba e medionan aki, pero loke ta pasa ta Messi na e edat ku ta aki, mi ta kere e tentashon di e plaka ku el a di Saudi Arabia, Saudi Arabia ei, pa den un temporada, por tal amo ku bai na pa un temporada, mas Cristiano Ronaldo e un temporada, 100 i piku miyon pa un temporada, no? Anto, nan ei nana e por duna mas aporte tambe na e hungadó bala na den lugá i duna nan i lanta tambe e smaak di e futbòl di Arabia nan laga bisa di Asia, asina mas grandi. Anto, mi ta kere ku. Si e ke hasi un bon eskoho, ami ta bisa, si e ke gana hasi un bon eskoho, shona no ku ami ta faboresé ni nada unda bai, pero mi ta da basé mi eksperensia ku mi tin. Si e hasi un bon eskoho, mi ta kere zowel pa su kondishon i pa su kosa, e ta bai Saudi Arabia. Si e ta gana pan plaka i e por yuda e hungadónan djaya nana. Pa bin bèk Barcelona e ta difísil, mi ta haña sigur pa e fanatikada. Anto sigur awor aki Ku e kos a pasa na na Spaña i ku hende bumento di hungadó ku ku diskriminashon ei, pasobra tin hopi di e fanatikadanan ei ku no a gusta e sistema ku Messi a bai e tempu ei ku ta basá riba riba sèn. E ta mesun kos tambe ku Sergio Ramos ku a bai di Real Madrid ku ta basá riba sèn, anke ku Sergio ta ke keda. Pero nan di no, nan por pag'é esei, el a bai, el a bai Paris Saint Germain i mira un trabou ke ta hasi den Paris Saint Germain, tremendo labor e ta hasiendo einan, pero e e kosnan ta gamblementu i e medionan aki ta pone ku tin no riba den futbol, tur kaminda mundu masha aprobashon den e koke awor aki. Manera bo ki mende anda kasi pa demanda kon yama e cosa nos ta papia dje feli un di e medionan social grandinan ku hende demanda e cosa ei monton di plaka anto tin un di e hendenan ku a krea un di e medionan ami ta masha bone ku nan ke nombernan ke kosnan pero kite e ta bai kasa anto e gaya ki su fortuna e tin seis yu e gaya ki su fortuna ta kore den No spanta, di shenti sinkuenta, segun mi 145 biyon, no miyon, biyon, un biyon ta shen miyon, no mil miyon, mil miyon, tende ei, un biyon ta mil miyon, e amo ki tin un un fortuna personal di e guy tin mas o menos 50 aña na mi ta kere pero ta un fundadornan di un di medionan e konan di telefonnan aki mi ko guaña Apple ku kiko ku konei e ta un tipo di hende asina pero masha masha hopi plaka mi ay nan bo ta papia mi ko nos por sinta papia di kuenta di kome funchi ku yambo ku konei e nai banai ku ta asina. Mas informashonnan deportivo ku nos tin pa bo ta. For di London, Bukaya, Bukayo, Saka a extende su contract cu Arsenal. E atacante ingles di e ekipo di Arsenal FC, Bukayo Saka, a firma un contract nobo te cu aña 2027 ayera cu e ekipo di ciudad di London. Na luna di februari cu Saka di 21 aña di edad tabata cerca di yega na un acuerdo e ekipo di Arsenal FC, Despues ku un ku nan a ofresé un oferta di un opshon na luna di yanüari pa ekstendé e akuerdo aktual te ku aña 2024. E ta tremendo pa e ekipo ku Bukaya a ekstendé su kontrakt. A mantené mion talento hóben ta yama pa kontinuá ku e progreso i Bukaya ta representá un parti importante di su ekipo pa awor i pa futuro. Bukaya ta un persona spesial. E ta stima tur hungadó i e ta un krédito pa su mes i su famia pa e trabou duru i e kompromiso ku nan tur a hasi pa yega na e nivel di awe. Segun e tékniko spañol di e ekipo di Arsenal FC, Mikel Arreta, Arteta a duna di konosé, Saka e temporada aki a anotá 14 gol i kobra 13 asistensia den tur kompetensia pa e ekipo di Arsenal FC. E atakante ingles Bukayo Saka ta e hungadó resien di ekipo di Arsenal FC ku ta firma un trat nobo despues ku e portero ingles Aaron Ramsdale a firma un kontrakt nobo aña pasá. Esaki ta tur e informashonnan deportivo ku nos tabata tin awe djarason, 25 di mei aña 2023. Nos ta deseá bo un felis mèrdia i mayan ku Dios ke nos tin Renny na deporte. Pasa un felis mèrdia. Ayo! Omiras, Si bo tin gana di come lasaña awe, pasa na Omiras. Omiras ta ofrece bo pork chop di smor, mochi di picudito y filet di buni. Pasa awe libremente na Omiras. Bo ta haña bo ku Omar ta pará ku un sonrisa warda bo pa pasa tuma bo kuminda. Yama nan na shete ochenta, binti ocho ochenta. Omiras ta abrí for di shetor i mainta ku nan pan ku tuna, nan pan ku salada, nan pan ku bakiyou, tambe ku pastechi, kroket. Tur loke ku bo mester, yama Omiras libremente. Nan tin tambe juice di lamonchi i juice di tamarijn. Allen, Lupita, Luellen, Rashida i Omar t'ei pa sirbi bo. Yama nan na 780 28 80. Awe, Feliciano ta kome mochi di pikuditu, Eddie ta kome lasaña i Erika ta kome filet di buní. Yama liye shonnan pa nan no kaba. Yama nan na 780 28 80. Omar, tende bon. Eddie ta kome lasaña, Feliciano ta kome mochi pikuditu i Erika ta kome filet di buní. Yama nan libremente. Bo ta haña tur loke ku bo mester aya serka Omar na Omiras. Max Sumter, stratenmaker, Kaya Charles Beukenboom 5. Yama Max na 772 48. No pega kantidat, pero pega kalidat. Max Sumter, mas dushi ku suku. Yam'é na 772 48. Max ta traha pa bo di djaluna pa djadumingu. Esei ta nifiká ku Max no tin un dia liber. Yama Max na 772 48. Bonaire Tires and Service Auto Parts Center BV di nos amigu Gami. Bo ta koriendo un outo luhoso òf bo ta koriendo un pick-up, truck i heavy equipment. Yama Gami libremente pa bo tire nan, pa bo kore dushi asina riba kayanan di Boneiru ku bo tire di Bonaire Tires and Service Auto Parts BV. Tambe Gami tin chup pa bende bo pa tantu e outo luhoso, pick-up, pa truck i heavy equipment. Dal Gami un yamá na 520 4306. Nan ta situá na Kaya Corona. iFix Technologie. Pa drecha bo telefòn i tambe kumpra telefòn marka Samsung i iPhone, iPad, yama Sophie na 786 3333. Si bo no por haña iFix Technologie, e ta situá pariba di Pachi den un container shonnan. Kòrda bon, pariba di Pachi, e ta situá den un container. iFix Technologie. Yama Sophie na 786 3333. Ex Fiesta Box, situá na Kaya Nikita 5D. Ta ofresé tur tipo di dekorashon pa tur tipo di fiesta, hasimentu di aña, moederdag, risibimentu, promé komunion, konfirmashon i tambe kasamentu. I hopi kos mas. Yama Reira Maria na 795 49 54 òf pasa personalmente. Nan ta habrí di djaluna pa djabièrnè di 8 or i mainta te 5 or di atardi. Yama Reira na 795 49 54. Mi conoce casa, mi tabata sa la casa. Mi conoce casa, mi tabata sa la casa. Pa den Rocargo Logistics Services ta spesialista den verhuizing.